Racine de Catherine Andrieux. Je viens d'un endroit où l'on ne parlait pas, on survivait. La parole était trop chère, trop dangereuse, trop tardive. Alors elle s'est réfugiée ailleurs, dans les corps, dans les rêves, dans les silences trop longs pour être paisibles. Mes racines ont poussé là, dans une terre battue par les absences, dans une glace mêlée de sang ancien, de fatigue héritée, de prières sans Dieu. Elles ont appris très tôt à ne pas faire de bruit. Je les ai longtemps confondues avec des chaînes. Je croyais qu'elles m'empêchaient de partir, qu'elles me retenaient au fond, qu'elles m'alourdissaient. Je n'avais pas compris qu'elles me tenaient en vie. Il faut une certaine violence pour regarder ces racines en face. Elles ne sont pas belles, elles ne sont pas droites. Elles sont torses, nouées, parfois pourries, à un endroit précis, là où quelque chose a été trop aimé ou pas assez. Là où une femme a tenu debout alors qu'elle aurait dû tomber. Là où un homme s'est tu pour ne pas transmettre sa peur. Dans mes racines, il y a des mères qui ont serré les dents, des pères absents, même présents, des enfants qui ont compris trop tôt comment se taire pour être aimés. Il y a des mains crispées sur des vies trop étroites. Il y a des rêves avortés qui continuent de pousser quand même comme des racines folles. Je porte en moi une sève sombre. Elle ne monte pas vers la lumière en chantant, elle monte en brûlant. Elle arrache, elle force, elle fracture. Elle sait que rien de vivant ne s'élève sans avoir traversé la nuit. Le féminin en moi est une caverne ouverte pleine de blessures fertiles. Le masculin n'est pas un conquérant. C'est un feu fragile qui apprend à ne pas détruire ce qui l'éclaire. Ils ne se combattent pas, ils se soutiennent dans une fatigue commune, tenir le monde sans le trahir. Je n'ai pas reçu de mission claire, je n'ai reçu qu'un poids. Et avec lui, une obligation muette, ne pas laisser mourir ce qui a survécu malgré tout. Écrire n'est pas un choix, c'est une poussée, une racine qui fend la pierre, qui saigne, qui avance quand même, parce qu'elle n'a pas appris à faire autrement. Je n'écris pas pour guérir, je n'écris pas pour comprendre. J'écris pour rester relié à ceux qui n'ont pas pu parler. J'écris pour que leur silence ne soit pas perdu. J'écris pour que la douleur devienne passage et n'en tombe. Mes racines ne cherchent plus la surface. Elles savent désormais que la lumière n'est pas au-dessus. Elle est dans ce consentement lent à ce qui nous a fait, dans cette fidélité rude au vivant, dans cette manière d'aimer la terre, même quand elle colle aux mains. Je suis tenu par ce qui m'a presque détruite, et c'est là, exactement là, que je deviens arbre.